Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, World Rohingya Team. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí Muhammad Sharif, Indonesiar Rohingya refugee breaking news, ziyán niki anews.com or hóbor. Foila cúrur añára Rohingya musolmanor torfóttun Indonesiar hókumotor de pablikore beca beci dilor sáñte cúkuriya ar dilor sáñte dua. Aziya de asé homot 100 zon foijjonto Rohingya refugee re Malaysiar local hókumote de asé basai loiye ar doriyattún tuli loiye de híyan zana giyé. Toi hás gorí Indonesiar fisherman ziín niki zailla tin zone de asé Rohingya 90, sair zon uaicca tiricca noromor hálotot ekkán buçor, ziyán niki gasór buçor jaáñsot de asé doriyar mazé báñce de endilla lot táke, ziyán niki uttoror sáidot H hoó de diya íbar mazé, ziyán niki Indonesiar ekzon official e de asé buidbare hoiyé. Hás gorí ziín niki Rohingya refugee doriyar mazé báñce de 94 zon hítarare de asé Indonesiar zailla tin zone de asé, ziyán niki guzori giyé de cómbaror thaimot de asé rocket loi tará masá de hén thaimot de asé, endilla 60 kilometer duro asé, endilla 4 mail foijjonto de asé báñce de héndilla deikké buli hoi Indonesiar police officer or zimmadar Muhammad Jamile de asé hóbor mote elan goijjé. Alhamdulillah, alhamdulillah. Toi hás gorí e Rohingya refugee group íba de asé hañdar hañda gorér modotolla. Toi tará de asé endilla jam mari baade ziyán niki fisherman or buçot uçí tará de asé su hána finar. Ziín niki Rohingya refugee doriyar mazé báñcer, hítara kiyólla kulká dóri no fare, hán tará de asé injil de asé bon ói giyé goi, injile de asé ar honó ham no gorér. Toi ehón de asé hás gorí tará buçor mazé asé, buidbaror thaimor mazé de asé, ziyán niki local government e de asé intezar gorí ekkán fáisala gorí tará de asé accept goijjé de híyan, gosí loiyé de híyan zana giyé. Toi tará de asé ehón endilla Indonesiar hókumote de asé local maincé taráre donate ókkol goijjé, faijja maincé faní, hána, hoos ókkol, zendilla kisímor di faijjé, héndilla kisímor diyé buli hoi Muhammad Jamilor torfóttun hoiyé. Toi eçe de asé hodún mela fuain, hodún morot fuain, hodún gura fuain accíl, híyan de sáf gorí zanai diyé. Ziyán niki total manúic accíl de asé hás gorí 94 zon, héntu de asé maiyafuain asé de biyata, maiyafuain de asé 49 zon, beçain asé de 15 zon, gura fuain asé de asé 30 zon buli hoi, hoiyé ehón tará de asé bicí búka, búka, bicí ocánti perecani hálotot asé. Tará homot 2 háfta foijjonto de asé endilla doriyar mazé gorór bácil buli hoi Muhammad Jamilor torfóttun hoiyé. Yar baade de asé hás gorí Indonesiar fulicor ofisar zimmadar Muhammad Jamile hoódde hondilla, hítara de asé hon group, hon zagattú sófor goijjé, híyan de asé tará haijjé honi no fare kiyólla, tará no honó ekzone English hotá zane, no honó ekzone tará Molai hotá zane. Toi tarár loi hon sual juab goitté kessú no buzé, itará hoó, itará Indonesia hotá hoilé itará inki buzón niya. Toi ehón tarár hálot de asé endilla mikká. Toi guzori giyé de April macor thaimor mazé yó kessú de asé endilla yíanor babote honó eddur hoitó no sair. Toi ehón hás gorí Rohingya koumor hálot kendilla, Rohingya koumor torfóttun bicí dhoror hálot. Rohingya koumottú ehón bicí zulúm háiya uggúa koum Bormar bútore. Te ehón tarár hálot endilla doriyar mazé, faáror mazé, jongolor mazé, refugee campor mazé bicí ocántir hálotot asé. Zeén niki Rohingya uggúa ethnic minority ba tará uggúa decóitta koum ói baade yó tará asé hár ekkán sizoré de tarár freedom ore, tarár right ore, tarár justice ore, tarár de asé right ore, tarár human right ore fottí ekkán sizoré denied gorí félaiye Bormar hókumote. Te endilla beca beci Rohingya ókkol maiyafuaindóre beca beci zulúm ókkol goijjé, kún goijjé, unda de asé házaro foijjonto gór duar ókkol zali félaiye. Zibá niki 2017 mazé, zibá niki Bormar bútore de asé uggúa Bormar hókumote military operations, clearance operations salai de híbar mazé. Te híbar mazé 7 lakor uore foijjonto Rohingya de asé, 2017 mazé accíl de 7 lakor uore foijjonto Bangladecor campot dakil goi, Cox's Bazar mazé. Te ehón tarár hálot nazuk mikká, te tarálla dua goríba. Alhamdulillah, uán cúkuriya goró, Indonesiar hókumote taráre basai loiye. Mogor ehón taráre hondilla goré, yían aijjó fáisala no de ki taráre de asé Indonesiar torfóttun de asé campot rakíbo ki, oinno decót dibo ki, taráre oinno honókkan bebosta goríbo, yían de asé tarár hókumotor torfóttun aijjó honókkan de asé special no lola, incállah foroborti nelait fare. Cúkuriya, assalamu alaikum wa rahmatullah.